Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyon amin gagayem. Sakbay ti amin, kumablaw kami man pay kada kayo iti Happy Father's Day. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Ricardo at taga La Union. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Tulyaw, Malilin, kan Bulan family ti Sitio Divisoria, Kamasi, Tumawini, Isabela, from Gigi Malilin ti Kuwait. Shout out kada Seymour Memories ti Hong Kong, William Bolosan Sr., kan Dayan K. Rolyoda. Happy birthday to Kevin Lega, Sunny Lega, kan Gerald Dagdag ti Luna La Union, from Nida Niveras. Lumboy family ti Ribswan Nagilian La Union, from Bobby Gutierrez ti Vancouver, Canada. Budoy Silapan, from Ronald Silapan. Magana Yengyengan Kapinpin family ti San Mariano Cordon, kan La Union, from Lorna Magana ti Quirino Province. Mother ko aniliway Agurin, Shane Beverly Agurin Wangag. Odlus family ti Kalaokan Rizal Kalinga, from Marilu Odlus. Marlene Mina and family, Charis Tangilid and family. Soledad Valencia and family, kan Feli Galaso and family ti Bued Binalonan Pangasinan, from Leonora Bautista. Kudamon Melis Bencio kan Galang family, from Virginia, Kudamon. Magnus Kanyashika kan Kakabagyak ti Puruktu, Parodon Sur Apari Cagayan, from MJ Antolin. Paneda kan Kalonge family ti Rosario La Union, from Ipe Paneda. Shout out kada Lola Lainel, Darwin, Jobet, Eva,
Christine, Jean, kan Matusalem de la Cruz family from Nelia ti Dubai. Velasquez family ti Sitio Bubur Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Novelero family from Karen Novelero ti Agno Pangasinan. Inang Soledad Ampa, Daniel Galasinaw kan Romalyn Pascual and family from Rodalyn Galasinaw. Mama Rogelia Rosales ti San Nicolas Norte from Raleigh ti Melbourne, Australia. Shout out kada Mari Vicky Bael, Chabelita Cobillas kan Jasmine Rivera. Mendegoren family ni Amado Mendegorin ti Bani Pangasinan from Amado Mendegorin. Shout out kada Rick Rivera, Realin, Renz, Nanay Ofelia Vergaño, Lozano, Asplico, Layagan, kan Vergaño family from Magilin Rivera, Tikasilan Umingan, Pangasinan, from Magilin Rivera. Nanay Juanita Rivera, ti Barangay Pideg, Tubao, La Union, from Richard Rivera. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Ricardo. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kuma, taada kayo akanayon, itinasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Iled naklaangan manang itinagan a Ricardo at Tagala Union, may sak asigod nga OFW. Nagtali na edak iti sabali apagilyan, itilasod ti 15 atawan. Naawis akmat anang ipatulod iti pakasaritaak, manipod nang nangagak dagiti agduduma apadas, dagiti padak nga OFW. Narigat ti agbalin nga OFW manang, iso asaludo ak kadagiti agpurpursigi nga agtrabaho iti sabali apagilyan, tapno maipaayanda iti narimat amasakbayan ti pamilyada. Kat day tamot ti rason, no apay ang nagtalinaedak iti balasiw taaw, iti naunday a panawan. Mamati ak nga adu ti makarelate iti pakasarita ak manang. Saan pa'y nga uso ti cellphone idi nagabrodak? Tilaang komunikasyon idi kat long distance anadagsen iti bulsa gaputa nangina. Surat ti kalakaan idi akita ti komunikasyon, nga mabayag santo maawat ti asino man ti maipatulod ken kwa na asurat. Rugyak man manang ti agsalaysay, idiingkad den kon ti agawid iti pagilyan tayo, kalpasan ti 15 atawan, akaaddak iti balasiw taaw. Diyanan na, adakon dito lugar mi. 15 atawan ajak nagawawid. Adon tinagbaliwan ti lugar mi. Pibintasan ti kalsada, ken nagadon tinagdadakkel a balay. Sigurado ang maklat-lakit ni dagita agiinak, apama na makita dak. Diyak nga minimpakaam mo kadakwada ti panagawid ko. Takayat ko ida sorpresain. Ni, nagdakkel mo tan ti balay da Tata Erning. Saan na nakas idi? At na nakatugaw dita sirok ti mangga. Ni Tata Erning dayta. Lumabasak pa Tata Erning. Nay, sino ka tayan? Siyak ni Ricardo tata. Apay, didak ka din may lasin? Ricardo! Ay warn si kagayang magpaisuday ta, Ricardo. Na, dispensara ang barok na nabayag kami na di ka nagawid. Iso di ka nailasin na dagaws. Naimbagmanta na panonot mo matlaeng tinagbakasyaw. Saan lang ang bakasyon tata? Talagang agtalinaid akong dito'y. Sana kung nagsubli di balasiw taaw. Ay, nasaya at manukas ta, Ricardo.
Dadakkelan dagiti anak mo. Naimbag no mailasin da kapay. Wan nga rod tata. Babasit na pa'y ngamin hindi pimanawag. Awan pa'y nakamda, di pinanawam idako nam ngam ita ay saus dadakkel dan. Nga rod tata. Sige nga rod tata Erneng, patuloy akon. Amo ka masorpresa dalakit di, iti daytoy apanagawid ko. Amok anaklat kay ti dayto yung isasangpat ko, Minda. Permi apaya di mo impakamo ti panagawid mo. Kaya't kayo asorpresahan ka dagiti ubing. Kumustan dagiti anak ta? Nasaya at damat. Adadapay lang iti pagadalan. Madamdama laeng sumangpat danton. Kasta ka di. Nakatun tinagbaliwan da iti balay tayo. Nagpintasan. Sana nakas iti pinanawak idi. Siyempre mo't agasam nga iti 15 atawan asaan mo panagawid. Aday ta tinagbanugam iti numano atawan. Agyamanak Minda. Amumot at tunggal sweldo. Talaga apat patuludan kayo. Day tamot tigapuna anapanak ijabalasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Kat pagyaman ako na dayta Ricardo. Pudno nga impatulod mo amin. Malaksid iti bagim. Ti presensyam. Iso di mo nabantayan iti panagdakkel dagiti ubing. Minda, amok nga daguram kanyak. Kanayon idi akit dawam nga agawid ak. Wanag bakasyonak. Namjakin aramid. Takayat ko ti makaornong para kada kayo a pamilyak. Amok dayta Ricardo. Maawatak mo't kitdi. Ngamsapay kuma tasaan kanto amasmas daw. No makitam ti reaksyon dagiti anak mo. Apaman a makita da ka. Namnama akong dayta. Ngamin, awan pa'y nakamday dinagabrotak. Ngamsapay la kumata maawatan da, no apay anapasamak ti kasjay, Minda. Ella, anak. Ha? Sakta ito Nitatang mo. Di na ka din mailasin. Pasensya kayon. Saan kayon ang mailasin? Maawatak anak ko. Napayag nga awa na kititan nayo. Diyak nakita ti panagdakalyo kan ni manong mo. Kanayon ngamin nga ibaga ni nanang abisi kayo. Tunggal damagak no apay asaan kayo nga agaw-awid. Pudno day ta anak. Pinilik tinagtalinaed ita tayo. Tapno may paayan kayo itinasaya at apanagbiag. Ngam saan laang matakwarta ti kasapulan mi tatang? Amok day ta anak ko. Inal daw apagbababawiak day ta. Apay nga ita kayo laang anagawin. Nagrigat ngamin tatang. Narunak at dandani saan kayon amabigbig. Anak, oray din akon mailasin. Si katiburidak nga anak ko. Katpatpatgan ka unay. Nagrigat nga minapatsyan day taasa o.
nang runa kat awan apulos ti pakalaglagi pak. Basta ipaayanak iti panawon ang makabawi kada kayo, anak ko. Aramidak dayta. Sige, Jack maikari tatang. Maawatan ka. Tinapatag kat inikanak iti gundaway. Kat dakkel na pagyamanak dayta. Tinasaya at umunod ka pa'y ela, anak. Ay napasensyakan tani. At datamutlatan dito ayan tiri daw nga agsarsarita. Jake, anya aramidom dito silad ko. Kaya't ka lang ako mustain, anak. Di nakawagan ni tanak. Tasan ka ngam mo? Ngam siyak pala ang ti amam, anak ko. Ama? Sa dinutayan mo, hindi pa nawon nakasapulan da ka. Namin ano akinid daw ni nanang agawid ka kuma? Ngam di mo mo't pulos pinatgan? Aklo nag-abidot day tangay naramit ko, anak. Ngam sa anak ang nagliway iti obligasyon ko kada kayo. Inaldaw nga agtrab-trabaho iti balasiw taaw para kada kayo. Para itan niya. Tap na damakan mi? Wen, pagyama anak na ita. Ngam nagado ti okasyon a pinalabas mo. Awan na pulos ti malagip mo maipapan iti dayta. Tawan a pulos ti inatin daram. Jack nagayatan day Jake. Ta impagarap ko no husto ter aramidag. Husto para kan ka. Ngam saan para kada kami. Impaidam mo kada kami ti presensyam. Pakawanan na anak ko. Ngam kayat ko ti makasubot. Jack ibagbaga nga umanayan ti panagawit ko. Ngam nakasagana ak amang rugimanan. Naladawon ti amin. Limabasan ti panawon mong agbalin niya ama kada kami. Uray basit lang agundaway, anak. Pakawanan na kuma. Diyak mo na mapakawan ka pa'y. Ngamnaskan lang nga maamuam nasakitan kami iti husto. Amok, anak ko. Ngam naladawon idinaamiris ko ang masapul gayam nga impaayan kayo kuma iti panawan. Saan laeng akwarta. No kaya't mamay pa iti tartari gagayam. Masursurum ko mga rod ti aguray. Ilimod kan ka man ng Emmy, napalalo ti panakasair ti riknak, kadagiti nanggag ko nga insawang ni Jake, ti inauna nga anak ko. Tauray asinumat ngamin, talaga amasakitan, takalpasan ti ado apanawan, apanagsakripisyo, tapno maipaay ko amin akasapulan da, agkakasakit pa'y abalikas ti ibakal da. Ngam nagtep-tep pelak manang, inmulak iti panunot ko at talaga siguro asyak ti ayan ti biddot. Talaga siguro ang nagkurangak. Taimpang pangrunak ti makataggad para kadakwada. Ngamjak met ida na bantayan iti panagdakkel da. Kanpudnumat nga awan apulos ti napatag nga okasyon iti biyagda ana imatangak. Naimbaglaengen tamaawatan nak ni Minda nga asawak manang.
Nabsog ka di matlaeng, Ricardo. Wan Minda, agyaman ak unay. Awan terong nga pagyamanam. Asawanak. Araramidak lang ti obligasyon ko kas asawam. Pasensyakan. Kasladyak nga minen amuno kasanot aramidag amakisango kada kayo. Nagbayag ka ngamin nga awan. 15 atawan, Ricardo. Amok dayta. Ngam naramid ko lang ti kasjay para kada kayo. Para iti masakbayan niyo. Kat umdas ka din ti kwarta nga impat patulod mo. Tapno mapunas ti kaawan mo iti dan nami. Diyak ing kagaraminda. Amok nga ado tinagkurangak kada kayo. Asaan amagatadan ti kwarta nga impaw-pawit ko. Saan ka asidsideran, Ricardo? Ngam napuutan dagiti anak mo. Asyak tinagbalin nga ama. Ken inada. Pagkamangan, ken pagsadagan da kabayatan ti kawan mo. Siyak tinaglaklak am iti saem. Tunggal makitak ama di tinamnam dagiti anak ta. Nudyak masungbatan ti saludsud da maipapanken ka. Amok ana pasakitan ka. Oray dagiti ubing. Ngam sa anak anagbiag ijay anaragsak. Tainal daw akailiw kayo. Nakarkaro pa'y kada kami. Ngam saan ka mapabasol? Kinapudno na. Nabanugak matan nga agsaksakit tinakam nakan ka. Minda kayat ko ti makasubot kada kayo. Ipaayandak ko maitig undaway. Kunak matan, Ricardo. No siyak maawatak. May kagumaak nga aklunan ti amin. Ngam saan ko atengal ti pangedeng dagiti anak ta. Maawatak. Kat nakasagana ak nga aguray. Tapno makapangabarwanan tayo manan. Nagsapa ka mo't nga imalate o anak ko. Awan ngamin kadwak di tabalay nanang. Napan nakitsenda ni Minda kat simrek mo iti pagadalan dagiti apo ko yo. Kat kumusta amat dagiti apo. Kaspay lang iti sigod nanang. Adayo tirik nada kanyak. Dandan ni saan da kakasarita. No sana siyak to umuna makisarita kadakwata. Talaga kasta anak ko. Mano atawan nga awan ka iti denada. Uray bastante da iti biyag. Sa balilat ta kumadya nakitkita da ka. Kabayatan ti panagdakkel da. Dayta ti dakkelabidot ko nanang. Taim paggarup ko no okay lang kadakwada ti amin. At dagiti banag asaan amagatadan iti kwarta anak ko. Amok ti panggap mo iti ipapan mo iti sabali apagilyan, anapan nagtrabaho. Gam iti sabali abanger, adda naliwayam, a responsibilidad kadagiti anak mo. Maawatak nanang. Kat nakasagana ak nga aguray aging gayta agsubli tirik nada kanyak. Jak to sumuko. Nang runak at makitkitak mo ti panagpursi kita asawak. Tapno maya sidag naman ang tirik na dagiti anak mi kanyak. Minda, mapampanunot ko man laeng. Anya nga tano, saan na ka na pa nakigasang gasa ti jabalasiw tao? Ricardo. No, pinili ko matinagtalinaad ka nagsakripisyo dito eh. Oray na regat ti panagbiag tayo. Oray apagpursito ti matmatgadak para iti pamilya tayo. Siguro, sabali ti taray ti biag tayo ita. Mabalin.
Ngam saanan na maisubli pa'y tinapalabas. Makit-kita kan mapalpaliw kong amin ni Jake. Kat mariknak tidak kalagura na kanyak. Ni Elamat. Kaya rigak ti may isang estranghero laeng iti panagkita na. Kaslawan kay mo di nga kun iti dahito ya pamilya. Saan da ngamin anairuam nga adda ka? Di makal da nga awan ka iti sidong ni. Nagsakit nga minarikrik na tunggal makitkitak ti Jarda, Minda. Panagrik na kaslakla sa nga ili, iti bukod ko apagtaengan. Maawatak ti kayat mo asawan, Ricardo. Kat makitkitak met nga ikagkagumaam alito panti amin ang nagkurangam. Iso asaan kan abaybayan. Agbababawiak, Minda. Pagbababawiak, saan lang at ipanaw na kaawan ko iti danayo. No dikat kang runaan di pa nang ipariknak iti liday kan iliw iti kaonggan nyo. No mabalin la ko mga isublik ti panawan, pinilig la ko man ti sana pimanaw. Diyak la ko man insukat ti nairot nga arakop dagiti anak ko, iti matgadak iti sabali abagilyan. Ngam mo kasaan na maisubli pa iti napalabas. Pudno asaan mo na maisubli ti napalabas. Ngam mabalin mo nga urnusan ti agdama. Kat mamati ak anarugyamon dayta. Anya ti kayat mo asawan, Minda? Babaan iti panangaklon mo iti nagkurangam. Kad ti panakaawat, asaan analaka ti panangpakawan kan kadagiti anak ta. Ngam amok ang maipaito dayta. Sapay la kuma. Katagyaman ak, Minda. Agyaman ak iti panang patibker mo kanyak. Ela, anak, mabaling ka din agsarita ta. Sige, tatang. Agyaman anak ko. Kaya't ko kumati makasubot kan kay ti oray, basit labanag. Kaya't mo ka diti agpasyar? Mapantamangan ni terwar. Uray sa dino ti kaya't mapapanan. Saanan? Okay ak lang diti balay. Maawatak. Kasan ka apilitan, anak ko? Ngam kaya't ko amaamuam nga ipatpatag ka unay-unay. Amuyo ka di? No the event iti school me, kat pa nagpapapicture. Ar-ara pa apag akalaat kayo asumangpet. Anak ko. Saan kayo asimangpet? Iso ka na ayon ang mapanunot ko, nga amangan no sa anak anapatag kada kayo. Amangan no ni Manong laang tinapatag kada kayo. Saan na po no dayta, Ella? Patpatgan kayong agkabsat. Jakla na iparik na. Gaputa adayo akit nga rod kada kayo. Umapapala ka dagiti ka eskwela, nga itulod kan sukunan dagiti tatangda. No maisublik la kumati na palabas. Aramidak, anak ko. Ngam itataada akon. Mabalin tayo mo ti mga barwanan. Diyak ka mo, tatang. Mabalin mo siguro padasan. Padasan tayo, anak ko. Katsapay la kuma, tauray maminsan laang. Makita ka nga umisam apaman ang makitanak. Umdasan kanyak dayta, anak ko.
Naglabas dagiti aldaw asaan ang nagbaliw ti trato dagiti anak ko kanyak manang Emmy. Madlaw ko tunggal makitkitak ida ti kinaadayo ti riknada kanyak. Makitkitak laang ida naragsak tunggal kasarsarita dati inada. Nasakit ariknaek ngam pinanunot ko laangan no sa dino ti paggapgapwan ti kasjay a makitkitak kadakwada. Amok agapo amin daytoy kadagiti pisikal a nagkurangak kas amada. Takas iti nakunakon, uray dagiti simple laang apagteng ti biagda, katjak na atendaran, gaputa sa anak a nagaw-awid a pulos. Napanunot ko amin dagitoy idi imbaga ti asawak, asaan a magatadan ti kwarta ti panawan a kaaddak kuma iti sibay da, kabayatan a dumakdakkel da. Amo ka nasakit ti nagdalanan ti pamilyak. Iso nga ingkarik iti bagik nga aramidak ti amin, tapno malitupak ti amin a nagkurangak kadakwada. Jake, anak, kaya't ka kumama ka sarita. Para itan niya. Awanin ti rumbo nga pagsaritaan tayo. Anak, amok akagura, anak. Katadakarbo nga magumura. Ngam sapay la kumatadanggan nakmat. Sa anak agumorgura. Talaga lang nga awanin ti marikriknak para kada kayo. Kaslawan kayo diti balay. Anak, amuyo ka di atunggal sumangpet iti ni ading ko diti balay nga agsangsangit kat oray la mabriak ti barokong ko. Nangruna no ti makagapo kat ti panang sutilkan kwa na dagiti kay ayam na gaputawan ka no ti amana. Jake, tapod numot namin. Awan kayo iti din nami. Ngamin, makumikom kayong agtrabaho para iti kwarta. Kwartan samot lang amin tinapatag para kada kayo. Jack, ilibak anak. Talaga kasta ti kapanunutak idi. Impagarup ko no umdasan ti kwarta amang supusup iti kaawan ko. Ngam nagbidutak gayam anak. Talaga nagbidot kayo. Nangruna taawanan ti maaramidan nyo pa'y amang andingay kada kami. Kalpasan dagiti rabii a panagsangsangit mi kada nanang. Gapu iti nakaro nga iliw mi idi kada kayo. Jack man mapunas ti sakita na riknayo. Kaya't ko ti mga baruanan. Nga uray kasano karigat na, anak. Kasano no nakarikyupan ti pusok para kada kayo. Kasanon, naawan gaya man pasatyo ti biyag ko. Nakasagana ka manguray. No kano alukatam ti pusum para kanyak nga amam. Ikagumaak ti agsakripisyo. Aging gamarik namanan nga dapay gayam pasat ko iti biag mo, anak ko. Anak kata kayo, dayta? Ngam saan kayo kumamang namnama? Tay bagbagada man niya aglunit ti sugat. Agtali na idlat ti saam, iti likodan ti panaglunit na. Nanang, adan tupay nga tagundaway nga agsubli ti sigud alinangan mi, kas may sa pamilya. Anak, jak mabalin nga ibaga, mapasama ka na gusti kalkali kagumam. Saan analaka ti mangrugimanan? Nangruna kat naunday a panawan na saan kayo ang nagdeden na. Ti oras na naglabas, saan na maisublay? Ngam ti panagbabawi, at dapay namnaman na anak ko. Kaya't ko nga'y parik na kadakwada, asyak pa'y laang ti amada. Ngam kasla nagadayo ti riknada kanyak nanang.
Diyak ka mo na niya taramidag. Saan mo nga mo? Ngam iti inaldaw-aldaw ang makadenden nam ida. Adapay gundaway anak ko. Saan nga amin apan nakaabak kat kanibusanan? No maminsan, rugi lang day tatibarumanen apan nakigasang gasat. Ti saludsod, nakasagana ka kaday para itidayta. Nakasagana ak nanang. No dalakit di gundaway. Nakasagana ak. Aramidag. Saan mo asayangan ti oras? Aramidem ti kabailam. Laglagi pem, nga adda kadagiti imam, ti masakbayan, ti pamilyam. Adalaman terabi, apay adi ka pa'y lamaturog. Diyak makaturog, Minda. Apay, kaya't munti sumuko. Naumakan ang mga ayo kadagiti anak ta. Saan to Apolo sa mapasamak na ita? Patpatgak dagiti anak ta. Kataramidak ti amin tapno may subliti sigod apan nakilangan da kanyak. Matlagayam. Saan ka na kanayon nagpanunot? Ang mga noogsakit ka iti day tangar aramidem. Malagip ko lang dagiti sinayang ko panawan. Impagarup ko no umdasan ti kwarta, tapno maragsakan kayo a pamilyak. Ngamsaan mo't kayam. Napatpatag ka da kami ti presensyam. Maawatak ti panggap mo, kat pagyamanak unay dayta. Tano saan ka nagsakripisyo iya balasiw taaw. Awan ko matikastoy abiyag tayo ita. Minda. Ngamkas iti kanayon nga ibagak. Diyak igam tirik na dagiti anak ta. Nang runa tamadlaw iti panagsasauda. Amas pilyan dati kaadam ko maitiden nada iti panagdakkel da. Uray iti apag kanitulaeng. Ngam saan na napasamak. Kat daytan tinangrugyan da agimurakan ka. Naaramid ko mati amin tap na maawatan da ka. Ngam iti panagdakkel da, nagbaliw ti kapanunutan da. Maawatan ka, Minda. Kadagyamo na kita amin na sakripisyong para iti pamilyata. Mamati ak anapatag ka kadagiti anak ta. Rumingring bawlaeng ti sakit amarikrik nada. Gaputaim pagarup da amas pinilim ti kwarta ngam isuda nga anak mo. Saan apod no dayta? Di kagdanag. Bakit kitak nga ikagkagumaam? Katamok asaan nga itulok ti Diyos. Nga awan to ti pagmamaayan ti amin nga aramidem. Ipaainan tumatlaeng ti kalkali kagumam, Ricardo. Anak, at dadagiti banag akayat ko nga ibagakan ka. No may papanday ta ka ni tatang, already yun ibagbagapay nanang. Manong, ang mga numabalin mat nga ipayan tayo ti may sapay agundaway ni tatang. Kas makita mo't, araramida na ti amin, tapno masulnita na dagiti nagkurangan na kada tayo a pamilyana. Agpaysuti ko na ni ading mo anak ko. Apay Jake, awan ka din tinabatbati, oray basit laeng apa nang ipatag di tapusom para ka ni tatang mo. Iti unos ti panagbiag ko. Siyak ti nagbali na pan nakaama ti kapsat ko. Siyak ti mga nandingay kan kuwana tunggal birokan na ni tatang. Hanggang sa tinutayan na.
Aday ti adayo. Agipat patulod iti kwarta. Anam naman na nga isulaang ti makaparagsak iti pamilya na. Namin ano kinid daw yung agawid. Tapno makaden na tayo matitore apagbit lang. Ngam ti na pulos pinatgan ti kid daw yun anak. Katnay talaon iti pagsakit ang tinagam ko. Manong, saan kumamot akasta? Sana perpekto ni tatang. Kinalikaguman na lang nga ipaay tinasaliwanwan apa nagbiag kada tayo. Diyak lang amin malipatan dagiti naglabasan tayo. Adik. Nasakit mo't para iti amayo. Adi na tayo nakadan na iti naunday a panahon anak ko. Kat pagbababawyan na dayta. Iso akayat na asulnitan amin ang nagkurangan na kada tayo. Saan ka di pa'y nga umdas ti pagpakita na apa nagbabawi anak ko? Kasta ka di katangkat ti pusom, Jake. Sorry, nanang. Diyak igagagara day tamari kirik na. Ngam kinapod nun, ha? Napatagmat kanyak ni tatang. Day tatikikis ti puso. Mat naghayam, anak ko. Iso nga ipaay mo ti pamakawan mo iti amam. Tapno maibulos mo ti saam amarikrik nam. Aramidam day ta para iti bagim, anak ko. Una nang katpakawanan da ko malalagbalin na tatangkan ti pusok para kan ni tatang. Ika kumakapunasan ti amin na sa mamarikrik na para kada kayo. Para iti pamilya tayo. Kumusta tinapanan nyo kadagiti anak ta, Ricardo? Nakaragragsakak, Minda. Iti kauna na gundaway, manipot simbang putak diti pagilyan tayo. Nakakuyog ko dagiti anak ta. Naragragsak pa'y kuma, no kadwada ka. Apay nga minadi ka si Murot. Imbagak matenkan kalakay. Gundaway yung nga aga-amaday chay. Kaya't ko nga ipaaykan ka ti amin akan ito. Tapno makabanding mo dagiti anak ta. Minda. Pinanunot ko ngamin no si Muro takada kayo. Ang mga numaibawing kanyak ti atensyon da. Kasano nga rod amasulit siya ti agbabanding no siyak tulatan ti ayan ti atensyon da. Talaga nagsaya at ka, Minda. Awanan ti makunakpaykan ka. Ricardo, jak inlibakkan ka ang nagsakit mo tinakam ko. Gapo iti naunday a panahon akaawan mo iti danami. Ngamjak itulok nga awan ti maramidak. Tapno maurnos ti pamilya tayo. Minda. Katagyaman akmet, tanay ka gumaam ti nagpaspasensya. Na ikagumaam nga inawat ti sabali at rato ken kadagiti anak ta, sipod si mangpet ka. Nang runa ti inauna nga anak ta. Ni Jake. Apay kumadyak makaanos. No naanusak tinayadayo kada kayo itinaunday a panawan. Apay kit dinadyak maanusan ti mga iayo kada kayo. No awan tinaaramidak itaadayo ak itidenayo. Jak itulok nga awan ti maaramidak ita. Takaden na kayon, Minda. Sikan tinang ibaga kanyak. Narugi akon nga ornusan ti agdama a sitwasyon tayo. Babaan iti panangaklon ko iti nagkurangak. Ita, narugi akmutan akabanding dagiti anak ko. Iso nga itultuloy kon, aging ga iti mamimpinsanen a maornos ti amin. Ikarik na ita, Minda.
Diyak mailadawan tiriknak kadagidi akanito manang Emmy. Kalpasan tinaunday a panawan akaawan ko iti dan na ti pamilyak. Kalpasan alinakam ko ti pannidir. Kan nariknak tinalaos a sakit tinakam dagiti anak ko nang runa ti inaunak. Ngam apaman anairugi kon amaya sidag ti bagi kadakwada. Diyakon nagpalapad pa'y manang. Inaramid ko ti amin tapno maipariknak kadakwada tinalaos sa panagbabawik. Gapo iti kaawan ko iti danada iti naunday a panawan. Diyak ilibak manang anarigatanak anangalukoy itirik na ti naunak. Ngam apaman anamin pinsan anayatnag na ti panakaawat nang runa ti panmakawan na kanyak. Isumatan ti rugi ti nasimpa, naragsak, kanapnuan pamatag alinangan mi asang kapamilya. Kolehyo idin dagiti anak ko manang, kat iti panagturbusda, siyak tinangimart sa kadakwada iti entablado. Awan ti pinalabas ko nga okasyon, aging ga iti panag-asawa, kan panakiasawa da. Addaak anang tarabay kadakwada. Itamanang inaman ti apumi ka ni Minda, upat ka ni Jake, kan dua ka ni Ella. Saan kami man nga agdadan na iti maymay sa abalay, kadaal daw ti Domingo nga addada iti pagtaengan mi nga agasawa, tapno maipapas mi ti mangiliw iti tunggal maysa. No nagkurang man ti presensyak idi kadagiti anak ko, sigsiguraduak akadagiti apo ko, adak akanayon iti napapatag nga okasyon ti biagda. Daytoy ti padas ko manang, katagyaman na kiti anusyo anang isimpa. To'y pagayam mo, Ricardo. Pagayam ko a Ricardo, may salaang ti makunak. Kompletos Ricardos ti salaysay mo. Sipod panagawid mon manipod balasiw taaw, aging ka iti agdama a sitwasyon mo na ilanad iti surat mo. Amom, saan ka mababalaw no di ka man nakaawid iti lasud tinaunday a panawan. Maawatak ngamin ti panggap mo. Iso na laeng, tadyak mat mababalaw ti pamilyam, anakarik na iti sakit tinakamkan ka. Ngam anya nga rod, talaga akas ta pagayam ko. Nang runakat na pasamak ti padas mo, kadagidi panawan asaan pa'y amoderno ti teknolohiya. No kadagito'y apanawan, nalabit asaan ang nagsakit tinakamdakan ka. Gaputa addan ti video call, nga arig na adda kala iti asidag ti kasarsaritam, uray adda pa'y iti adayo a lugar. Tinapatag pagayam ko, nagbaligi ka anang ipaay iti napintas a masakbayan ti pamilyam. Kan nagbaligi ka anang ipanagnak, nagbabawyam ti kaawan mo iti danada, iti naunday a panawan. Kat para kan ka pagayam ko, kan para kadagiti adigi ti pagtaengan, kablaawan kayo manan, iti Happy Father's Day. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Tibia